Batpar rokno no phaikhe proshno khlaidi. Tale wansa rokno se dajak Tipra Motha o. Wansa rokno dai se Tiprasa thangsa ma nai, tisa Bangladesh ni borok phai wngsa. Borok se Bangladesh no bachainani bagwi sitok tongla borok dolo. Borok dolo borok sitok se Bangladesh no bachai balai. তারাই তো চেষ্টা করতেছে বাটপাররা। আর তোমরা কই এক হও, এক হও। হের পরিবারই এক নাই। Boni bai masa Congress, tai masa buma bo Congress, buma bahano tai masa kebo BJP o, borok kebo সব ঠিক, হেরা সব ঠিক, নোট ঠিক। আর সাধারণ গরিব মানুষে কয়, "এক হও, এক হও, থাংসা হও।" আমরা je Paritosh Debbarma bo sate o, chwng bikha bo busuk thangsa wng sinai, rang khibi thangsa wngwi naikha ble wng sao. Busuk thangsa wng, thangsa wng vote bo ri naikha, borok khe bale, bon nok khe bale joto bisarjak. BJP theke o aiye, Congress theke o aiye, edik theke o aiye. হ্যাঁ, তো থাংসা না, এই সাবো। এ কারণে 8 দিন যদি এই এলাকার মধ্যে যদি মথা নেতারা যদি আইয়ে, আপনারা ধরবেন, প্রশ্ন করবেন। আগে, আগে মহারাজকে থাংসা হো, উনি সারে, norok netarok thangsa wngwi sadi, kaisa kaisa malaya, kaisa kaisa borok salaya, masa masa rang chamani, chini aro Potisri Akhli, Kongkon Mora sino sino atwi doklai samaya, bon aro gherao khlai phaijao, gherao, gherao, 50-60 ta bike aina, gari aina gherao korse, oi je it besa taka, he টাকা লইয়া বাইকে আইছে। এরা যার যেমন টাকা লইয়া বাগছে বড় বড় নেতারা। তো এরপরে তারা ছোট ছোট নেতারা, ছোট ছোট নেতারা জানছে, তুমি তো খবর পাইবা যেহেতু কাছে, ঠিক আছে না? এরপরে এই যে তোমরা কান্তি মারাক পারাক তাইয়া এক ঘেরাও লেখা, ন ঘেরাও লেখা, আজকে সাতটা মাইরা, মাইরা লামো, টাকা দাও নে। এ ফাঁকে দিয়ে হে বাইকে গেছে, এখনো টাকা কেউ পাইছে না। এই সে Tipra Motha thangsa netarok, Tiprasano nainairok, bukumarok nainairok. Amo norok bujina nangnai. Sudu boni daitto ya, abo norok joto daitto tongnai, BJP no tuna nangnai, sorkar gothon khlainai, 5 bosor mungsa maya, bwskang 5 bosor sorkar tei chwng bai khe chakri mannai, TTC bill pass khai, 125 MM bill pass khai, bai khe bukung baran bagwi kam unung khlainai, abo chwng target mananai. Kau da bujikha? Aswk sano, ani kok pairikha, jotono khulumkha.